Уралгай, бында шул тиклем рәхәт, йылы, тышта хәтер буран котыра. Ни өчен уны Акман-Токман дигәннәр ул? Башкорт теленең мифолог һүзлегендә бирелгән белешмәле Акман-Токман буран. Ягъни мифлаштырылган күренеш диелә. Кыш менән яй тәңреләренең алышы. Шуга ул март аена туры килә. Акман-Токман 6 көн, 6 каты көн ди борынгылар. Февральдәге зәһәр ел давыл, ул гадәти кышкы буран. Хәерле сәгатьтә ватандашлар. Эфирда башкорттар. Сит ердә солтан булгансы, үз илендә олтан бул тидәр. Бына солтан аңлашыла. Олтаны нимә һуң ул? Ул торак. Хакмар һиләшендә табан, туҡсоран ырғыҙ һиләшендә олтан тип йөрөтөлә. Аяҡ кейеменең табанына эске яҡтан һалынған әйбер. Стилька. Ул торак. Күберәк уҡырға, телде нығыраҡ өйрәнергә кәрәк йәштәр. Килешә Буралагай. Сит ил төбәктәрҙә йәшәһәләр ҙә, тыуған еренә тоғро ҡалған, телен мәҙәниәтен һаҡлаған милләттәштәр йәшәйешенә күҙ һалайыҡ. Свердловск өлкәһендә Рәсәй халыҡтарының мәҙәни мираҫы йылы сиктәрендә Фарида Файзылғаян ҡыҙы Вилданова етәкселегендә баҡса, садовый мәҙәниәт һәм ял үҙәгендә заманса кейем тегеү буйынса оҫталыҡ дәрестәре үтте. Мәскәү ҡалаһының 7-5 китапханаһында ятташыбыҙ Учалы районында тыуып үҫкән Мостафин Азат Әдһәм улының шәхси фото күргәҙмәһе асылды. Беренсе каналда Тауыш балалар бөтә Рәсәй телевизион шоуының 9-нсы миҙгеле старт ала. Унда Стәрлетамаҡ ҡалаһынан Рамадан Биккинин ҡатнашырға тейеш ине, әммә сират етмәү сәбәпле уны 10-нсы миҙгелгә ҡалдырҙылар. Бәләкәй саҡтан Рамадан ҡаланың сәнғәт мәктәбендә йыр һәм баян кластарында шөғөлләнә. Уралагай, башҡорт ҡабиләләре араһында Табын исемле ҡабилә иң көслөләрҙән булып иҫәпләнә. Әйеме? Эйе, табындар көслө һәм бик боронғо ырыу. Кесе табындарҙың ерҙәре Башҡортостандың тап географик үҙәгенә тура килә. Был үҙе бер символик мәғәнәгә эйә. Табын ерҙәренең сиктәре Башҡортостан үҙ ирке менән рус дәүләтенә ҡушылғандан һуң уларға тапшырылған жалованный грамоталар ярлыҡтарында телгә алынған. Һәм ул ерҙәрҙең бер өлөшө тәбиғәттең ожмахҡа тиң урындары, хәҙерге Ғафури районы үҙәге Красной Усол ҡасабаһы, Көгөш йылғаһы буйҙарына тура килә. Беҙҙең төп ауыл Бәйембәт ауылы иҫәпләнә. Бәйембәт Илсоғоловтың атаһы 1670 йылда, 1700 йыл араларында грамотаны, ҡарт атаһының грамотаһын яңыртып алып ҡайта. Биләмәләрен раслатып. Ауыл исеме расланған 1792 йылдағы карта буйынса, бына Бәйембәт бурлы йылғаһы буйында Ағиҙелгә ҡойған ерҙә булған. Бына ул Бәйембәт бурлы. 1807 йылғы карта буйынса тоже Бурлы йылғаһында урнашҡан булған Бәйембәт ауылы. Галиндар Күрпәс бейҙең күп һанлы нәҫеленең бер тармағы ғына. Исеме Рәсәй документтарына ингән Күрпәс бейҙең варифтары хәҙер Ҡотлобаев, Дәүләтов һәм башҡа фамилиялар менән йәшәй. Был китап буйынса, Табын китабында Күрпәс бейҙең нәҫеле буш ҡалған. И тамғаһын белмәйбеҙ. Нисек уны беҙ бына тулыландыра икән? Ошо китапта 1843 йылғы документтар, архив документтары буйынса Күрпәсевтәр тип яҙылған Бәйембәт ауылы, Күлләр ауылы, Кенәзләр ауылында Күрпәсев фамилиялары күренә. Шуларҙың шәжәрәләрен тулыландырып яҙып ҡуйырға кәрәк булыр. Иң күбе Күрпәсевлар Бәйембәт ауылында осрай. Шуның өсөн Бәйембәт ауылының тарихын ныҡлап өйрәнергә кәрәк. Галиндарҙың шәжәрәһен ғаилә башлығы Рәхимйән олатай күптән эшләткән.
Уның кагыздагы нөсхәһе авыл өйенең бер диварын алып тора. Яшьтәр дә кушылган был эшкә. Своих предков, информацию о которых я, скорее всего, в ближайшем будущем буду подробно изучать. Это, например, сотник Игибай, казак Абдрахим, казак Кунакул, казак Губайдулла. И вот у нас есть такой прапрапрадедушка Гали, он как раз был казаком, лекарем. От него пошла наша фамилия Галин. Большинство информации как раз я нахожу через интернет. Сейчас очень много таких ресурсов, где в свободном доступе размещаются какие-то исторические данные. Где-то они полные, где-то неполные. По большому счету сейчас большую часть информации можно собрать, не выходя из дома, вот чем я и занимаюсь. Кунакбай тип әйткәнчә, улахата кунакбай тип әйттеләр. Бәйбәт не, алак күн кенә бәйбәт. Икесен белән кунакбай бәйбәт куйганчы. Шул олы эшләр күрсәтмәс бергән, аны тавашына, аны бурлыгына утырып, тавашында урын алып, шунда утырып барашканнар, иске эшләр килә, шунда булганнар тәвдә. Шуны алак төнтә күсеп утырганнар ди менә әле утырган урынга. Ятип не алар аны хөрмәтле ерләргә безнең ерләргә кунакбай җире булган. Бәйбәт җире. Төкөн аръягына, үргә төкөн аръягында. Шуны алып әйләнеп, туган төкөннән, үзбәк кенәнән мижагынан. Ошо кунакбай мәнт бәйбәт мәнтен башка түгел безнең җире булган. Безнең ошо бәйбәт авылының. Атай ул бата бабаларды белмәйне. Бер шәҗәрәне менә яңа сагыла башланды. Шәҗәрә юрлау, белү ата бабаларның ул күрпес бейдиле белмәйне. Минең картатай илсигол тора белмәйне, бәйбәт теле белмәйне. Хәзер менә килеп 21 буатта улар хымак ул та җирдә грамота алды. Җиргә грамота алган хымак тоже юллап алды. Үзенең җирләрен, җир пайларын ата бабалар балаларына калтырган хымак ул та шул балаларына калтырам дип дәне ата бабаларның ние рухы калганнан. Кесе табын ырыу башкортларының башлыгы Күрпәс бейдең ерләре нәкъ бына ошо урында. Әлеге Красноусольск шифаханаһы биләмәләре сектәрендә торып калган. Ул ерләр батша заманы документларында князь Күрпеч Табынскийдың атаба биләмәләре дип күрһәтелә. Башкортлар ошо ерләрнең тозлы һуның шифаһын яхшы белгән, тозын кайнаткан һәм тозлы Бакрак авылы янындагы пристандан Өфөгә һәм Рәсәйнең башка калаларына узаткан. Әмма хәзерге заманда был шифалы ерләр борындан рустарның табыну урыны булган дигән фикер ныгынды. Сит халыктар тәүләп был төбәккә 16 буатадагында килә һәм 17 буатта инде улар ныклап төпләнеп ала. Тәүдә был тирәлә Ирдәр монастыры халына сиркәү төделә. Князь Күрпәс Табынский торган ер адак табын тол кайнату каласыгы һәм табын калгаһы дип йөртелә башлай. Калгага тәре һәм икона индереләр. Иконага башкорт ырыу атамаһынан сыгып, табын иконаһы дигән атама бирелә. Күрпәс бейдең варихтары үзләренең шәҗәрәһенә, ырыу тарихына игътибар итәме, өйрәнәме? Сөнки был ерләрнең хатта таштары ла халыкара кумарткалар исемлегенә индерелгән. Уралагай беләһегезме? Хәзер башкорт телмәрен автомат рәвештә текстка әйләндереп була. Әйе, ишеттем, бик яхшы хәбәр. Бигрәк тә яшь буын өчен бик уңайлы һәм кулай программа булмакчы. Тик Яндекстың Алисаһы кебек тимер тавыш белән һөйләмәһә генә ярар ине. Юк, башкорт теленең моңы ла, әһәңе лә хакланган ди программистлар. Студия кунагын каршы алайык, үзе барыһын да ентекләп аңлатыр.
Айгиз Рәҗәп улы Кунафин, IT белгес, iTeacher.ru сайты авторы. Асылташ башкорт мәдәнияте мәгариф форумы спикерларының береһе. Башкорт телендәге тексты телмәргә һәм телмәрде текстка әйләндергән Telegram боттар авторы. Айгиз Кунафин Бөрьян районы Иске Мөнасиб авылында туган. Кыпсагыруыннан. Өфө дәүләт авиация техник университетын тамамлаган. Өйләнгән, 4 бала, 3 малай һәм 1 кыз тәрбияләй. Һаумыһығыҙ. Әйдә, Айгиз туғаным, түрдән үт, килмәгә. Рәхмәт. Айгиз кустым, кәйефтәр нисек килеп иттең? Ой, һәйбәт. Тышта шухатым теге саф һава, рәхәт. Әйткәндә, бына башкорт телен һанлаштырыуга һин үзең нисек тотынып киттең? Был безнең 2018 елда булган. Һәм ул вакытта әлеге безнең бер мәлә юк ине. Һәм бuna яйлап төрле юлларын, мин үзем программист бит инде, был өлкәләрдә нисек эшләү үзәрен беләм. Һәм нисек шуны башкорт теленә өстәргә була, шуны нисек килтереп чыгарып була дигән һорау белән йөреп, кешеләр белән аралашып, киңәшләшеп йөргәндән соң, бuna яйлап кына теге без Common Voice дигән сайтка барып иттек инде. Common Voice сайтында мин кешеләргә ораган халдым инде, халкыма кемдер башкорт телен белә, кемдер башкортча укый белә. Әйдәгез кушылыгыз, без бергә тавыштар яздырабыз, адактан менә ошо әйткән инструментты килтереп чыгара алабыз дип. Һәм менә халык миңа әүдәм ярдәм итеп, без йыган тавыштар белән әйгән диеп беттек. Һәм менә әлеге кышкыһын дип, менә без бу инструментты килтереп чыгардык дип әйтәгәндә. Әһед бына йыйган язмаларда балалар, өлкәндәр, диалекттар роле уйнай инеме? Әйе, чөнки бөтә кешенең дә теге тавышы һөйләшкәндә, аралашканда нык аерыла бит инде. Ул компьютер өчен ул бигрәк нык аерыла. Һәм бына шуның өстендә был проектта күп кешенең катнашуы бик мөһим ине. Шуга ла безнең проектта 260-тан күбрәк кеше катнашты. Айгиз, бына башкорт телен һанлаштырыудың максаты һәм бурычлары нидән гыйбарәт? Нык зур глобаль теге эш, проблема дип әйтәйгәндә, менә беләүгез, башкорт теле югалып барган телләр ханына ингән. Һәм ни өчен югала? Чөнки без бөтәбездә әлеге вакытта цифрлы дөньяда яшәйбез. Бөтәбезнең дә смартфоннары бар, компьютерда, интернетта утырабыз. Күп аралашуыбыз безнең менә смартфондар, социаль сетьләрдә аша бит инде. Һәм әгәр дә безнең тел ул цифрлы дөньяда юк икән, димәк, безнең тел тиз арала югала дигәндә аңлата. Шунлыктан да менә безнең тел бул дөньяга инеп өлгергә тиешне. Бына ниндидер авырлыктар, кыенлыктар килеп сыктымы? Әйе, бында был проект зур булганга, теге акча ягынан да күп сыгымдар булды бит инде. Һәм менә шул акчаны эзләү күп энергияны хәлдә алды. Менә был иң зур проблема. Чөнки әгәр дә акча булган хәлдә без был эште күптән эшләп биткән булыр идек. Тел дип кенә өйрәнһәк тә, менә анык фәннәрне дә белгән безгә специалистлар нык кирәк. Бына телде һанлаштыру кулланучыларга ниндәй мөмкинлекләр аса? Оллардан башлайык. Олларның теге күзләре менән сар күргәндә, улар теге телефонда теге сообщение язып ултырмайсызлар, улар тавыш белән язып балаларны әйбер алалар. Кайдалар аудионы тыңлап булмый бит инде, уларга текст менә укырга кирәк. Менә бу соракта инде без автоматик рәвештә аудионы текстка әйләндерә алабыз. Виртуаль ярдәмчылар дөньяла теге күп урында ала башланы бит инде. Минең әсәем әйтәде, Айгизгә шылтырат әле. Ул телефонды алмай, менә ултырган колонка миңа шылтыраталар, без әсәем белән сөйләшә алабыз. Менә шундайрак ярдәм күрсәтә ала. Һәм дә менә әйтеп үтүемчә, без башкортча сөйләгәндә, менә безнең яңалыктарды без автоматик рәвештә субтитрлар башкортча бирә алабыз бит, һәм субтитрлар булгач безне тәрҗемәләй итә алабыз. Балаларга килгәндә менә уку буенча нык ярдәм итәсәк, менә шул журналистларга килгәндә менә аудио язма, аудио интервью алып, адактан текстын әйләндерү үзләре язып ултырмайсаклар, автоматик рәвештә уларга әзер текст була. Бына һез башкорт телен үстерү үҙәге менән һәм мәгариф министрлыгы менән ниндәй бәйләнештәһегез? Уларга мин үземнең iTeacher дигән сайтты вакытта күрһәттем. Улар хупланлар һәм ошның белән тамам әйтеп куяйк. Ундай оешмаларга килгәндә күбрәге миңа корылтай ярдәм итә. Улар белән аралашып торабыз. Һәм бuna тавышы йыганда улар безгә финанс ягыннан ярдәм күрһәттеләр. Һәм дә башкорт башфонд ятла. Улар белән дә аралашып торабыз һәм бер-берегә ярдәм кылып торабыз инде. Айгиз туган, бына был дәүләт кимәлендә башкарыла торган бик зур эш һәм мөһим эш. Тел ул безнең халкыбызның аралашу коралы бит. Ярдәмчылар бында кирәктер бит.
элекке замандарда бындай эштерде институттар башкара тургайны. Һәм әлеге вакытта белүемчә бездә дә бындай эшләр заданиялар институтка бирелгән булган. Әмма улар артта калу, яңа технологияларны кулланмау сәбәпле был эште башкарып әле һаман сыгара алмаганнар. Бында технологияларның алга китү сәбәпле хәзер ундай эшләрне бер-ике генә кешеләр башкарып сыгара ала. Әмма әйтеп үтәм, әгәр дә миңа был эштә халык ярдәм итмәгән булса, был эш килеп сыкмас иде. Бына интернетта һеҙҙең төркөмдө нисек табырға була? Без социаль сетьләрдә барбыз. Инстаграмда ла, контактта ла, телеграмда ла инглиз хәрефтәре менән башкорт аскы voice дип язһагыз, яки башкорт телен цифрлаштыру дип интернетта эзләһәгез, безнең иң өстә безнең төркемгә һелтанмак буласак. Бына һеҙ үҙегеҙҙең проектты яҡлап, Башҡортостан һәм Рәсәй гранттарына мөрәжәғәт иткәнегеҙ бармы? Мин 3 тапкыр грантка биреп караным, 3 тапкыр үтмәнем. Димәк, әлеге вакытта безнең правительство өсөн был эш ни өсендер зур роль уйнамай дип уйлайм инде. Мөһим түгелме? Мөһим түгел дип уйлайм инде улар өсөн. Был бит бик тә мөһим, Айгиз туганым. Минең җавап юк. Айгиз, бына бик йөкмәткеле һәм бик кәрәк эшеңдә тик уңыштар гына теләйбез. Ни өчен дигәндә, телебезне үстерү, телебезне һаклау безнең тәү максатыбыз һәм бурысыбыз. Уңыштар, сәламәтлек һәм алга, Айгиз туганым. Зур рәхмәт. Исән бул. Хәҙер әйҙәгеҙ селфи эшләйек. Йылмаябыҙ, 1, 2, 3. Урал ағай, ишеткәйнегеҙме? Өфө сиркәүҙәренең береһендә Пугачев булаһына ҡағылышлы йылъяҙма табылған икән. Унда яҙылыуынса, Ағиҙел йылғаһында Пугачевсыларҙы язалау өсөн иҙәнһеҙ төрмә төҙөлгән. Был хаҡта берәү ҙә белмәгән. Буласылар төрмәнең тупаһын аша атлау менән һәләк булған. Юҡ, тәүләп ишетеү Мальвира шаҡ ҡатырғыс. Хәбәрсебеҙ Азат Ярмуллинға һүҙ бирәйек. Ниндәй тарихи мәғлүмәттәр менән шаҡ ҡатырыр икән беҙҙе был юлы? Рәхмәт, студия, һаумыһыҙ мөхтәрәм милләттәштәр, башҡорт тарихы тураһында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ. Борон-борондан сәсәндәр халыҡтың уй-фекерҙәрен белдергән абруйлы ил ағалары булғандар. Юҡҡамы сәсән барҙа телеңде тый тигән халыҡта әйтем дә бар. Бына һеҙ сәсән журналы тураһында нимә ишеткәнегеҙ бар? Бынан 95 йыл элек 1927 йылда алдыңғы ҡарашлы башҡорт зыялылары республиканың мәғариф комиссарлығы янында Сәсән исемле журнал сығарырға ҡарар итә. Сәсән журналын сығарыусылар ысын мәғәнәһендә сәсәндәргә хас маҡсаттар ҡуя. Ошо матбуғат баҫмаһы аша халыҡты белемгә, мәҙәниәткә, сәнғәткә ылыҡтыра. Сәсән журналы башҡорт мәҙәниәтенең көҙгөһөнә әүерелә. Сәсәндең тәүге һаны 27 йылдың ғинуарында донъя күрә. Журнал айына бер тапҡыр сығарыла. 95 йыл элек сығарылған башҡорт журналының йөкмәткеһе, биҙәлеше хайран итә. Бөгөнгө көндә уның экземплярҙары республиканың милли архивы фондында һаҡлана. Сәсән журналының тышлығы төҫлө итеп биҙәлгән. Һәр һанында тиерлек уның тышлығында башҡорт мәҙәниәте, сәнғәте, әҙәбиәтенең арҙаҡлы шәхестәренең һүрәттәре баҫылған. Бында Бөйөк Бабич, мәшһүр композитор Ғәзиз Әлмөхәмәтов, арҙаҡлы ҡурайсы Йомабай Иҫәнбаевтарҙың фотографиялары баҫылған. Журналдың йөкмәткеһе лә үҙенсәлекле һәм бай. Авторҙар һәр һанда тиерлек башҡорт әҙәбиәте, театр һәм сәнғәт әһелдәре тураһында ҡыҙыҡлы мәҡәләләре менән ҡыуандырып торған. Журналдың йөкмәткеһе ҡоро мәҡәләләр генә түгел, ә күп фотографиялар менән байытылған булған. Сәсән журналы 3 йыл ғына сығып өлгөрә. 1930 йылда партия өлкә комитетының ҡарары менән уның урынына икенсе форматта булған Октябрь журналы сығарыла башлай. Шуға ҡарамаҫтан, Сәсән журналы 20 йылдарҙағы башҡорт мәҙәниәтенең сағыу балҡышы булып тора. Урал ағай, беләһегеҙме? Хәҙер халыҡ ҡорама түшәк, юрғандарға кире ҡайтты бит. Ҡасандыр ул етешһеҙ тормош, моҡтажлыҡ күренеше булһа, бөгөн ул килемле, матур йыла кәсебе.
Әйе, мохтажлык мәҗбүр иткән, ләкин ниндәй осталык менән сыккан борынгылар был хәлдән. Калдык бостык тукыма кисәкләреннән, иске күлдәк, яулыктарның арурак урыннарыннан ниндәй югары сәнгать өлгеләре тудырган. Ундагы зауыклык, милли колорит, төстәр, бидәктәр, геометрик фигуралар гармонияһы. Минең шундай хыялым бар. Атайым эшләгән хандыкты өстенә ошлай итеп каралдыны йыйып һәм элек тартмаһын сигеп эшләгәндәр бит инде. Шундай тартманы үзем бисер менән сигеп тарттырып куйгым килә инде. Һәрберебезнең өләсәләрнең өендә, картәселәрнең өендә хандык, урындык, анда буйыргандар, ястыктар тезелеп ята. Һәрберебезнең күңелендә шул бардыр һәм шуга ынтылыш барыбер күңел төбендә ята. Бала сакта картәсәем безгә шулай буйыргандар тигә торган. Без аны гете янсәре, һәм без шунда куша уйнап йөрә идек, булыша идек. Дурай килә, үзеңдең көн күрешеңдә матурлайһың бит инде. Миңа бөтенләй окшай матур әйбердер һәм миңа күңелемә ятты инде, шунда идея килде. Башкортса орнаменттар менән булган ястыктар. Тәүдә үзебезгә эшләп, азак хату итә башланыр инде. Башкортларның орнаменттарын караганда иң сагу төстәр кулланылган һары, яшел, кара, кызыл һәм контраст менән бик матур күренә бит инде. Улар гел бер төстәрне генә куллангандар һәм аралаштырып корама коргандар, шулай итеп орнаменттар эшләгәндәр бит инде. Ошо әйбердәр менән булыша башлагач, үземә күп асыштар яһаным. Һәрбер орнаменттың мәгънәһенә төшенеп, һәрбер төстәрне нисек куллангандар, элек һәрберсе сынлап та дизайнер булган дип әйтергә була. Корама әзерләү, бирнәлек әзерләү, ул борындан килгән матур яла бит инде. Һәрберебезгә сидергә уларның әсәләре әзерләгәндәр һәм өләсәйдәргә уларның әсәләре. Һәрбер катын кыз кул эше белергә тиеш булган бит инде. Гомумән алганда, менә үзем булыша башлагас бул эшләр менән ул ниндидер медитация һәм дөресен әйткәндә. Күңелгә тыныслык, кул эше ул барыбер катын кызның эше инде ул. Күбрәк туйга, никахка, кызның бер нәһенә комплектлар буйырган яктыктар итеп. Бүләккә күп алалар, алъяпкыстар. Хәзер милли стильдә бизәү өйдә модага инеп китте бит инде. Мин үзем бер яныры укыдым. Шәҗәрәмдә беләм, нәселемдә беләм. Бездә тәрбия шундай микән. Үзеңнең шәҗәрәңдә, нәселеңдә белү ул табигый. Әйткем килә, хәзерге яшьләр бик кызыксыналар үзләренең тарихы менән, нәселе менән, шәҗәрәһе менән һәм милли музыка менән кызыксыналар, милли ашу менән кызыксыналар. Гомумән әйткәндә, мин үземнең яшьтәшләрем арасында ла яшьләр арасында да әйтә алам, рух нык көчле дип. Яшьтәр хәзер шундай оста, талантлы, рухлы, бер дә зарланырлык түгел. Әйе, Муралагай? Һич шикһез, Карахакал кинйә салаваттар, халкы данын батыр ишәйтә. Башкорт булу өчен күп кәрәкмәй, тугры булһаң антка шул җитә. Хатмаһаң һин намыт, шул җитә. Халкың өчен янһаң, шул җитә. Бердәм һәм рухлы булайык, милләттәшләр, хушыгыз. Һау булыгыз.